La viande meat, le bœuf, beef. La viande hachée, ground beef. Beaucoup de viande, a lot of meat. Je veux tout manger. I'll eat everything. Le mouton, mouton or sheep meat. La cuisse de poulet, chicken thigh. I love chicken thigh. J'aime la cuisse de poulet. Le blanc de poulet, chicken breast, boneless. Le poulet entier, whole chicken. Then when you roast it, becomes le poulet rôti.